Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаластой туаггуыры концентратортӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд пресс-конференцийы радзырдта Александр Реутов. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма дзырдтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Кутузовы номыл уынджы спортивон фӕзуат заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Йӕ алфамбылай бронӕй байдзаг. Бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕ хсайы, сывӕллӕттӕ дзы сӕхи кӕй фӕирхӕфсынц, уымӕ. Дзӕуджыхъӕуы тротуартӕ зымӕджы уыдзысты ӕдасдӕр. Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр уынджы фӕзындысты контейнертӕ цӕххимӕ. Цы пайда сты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта информацион агентад ТАСС-ы штаб. Сӕргълӕууӕг фембӕлд генералон директор Сергей Михайловимӕ. Регионы разамонӕг базонгӕ ис уӕрӕсейаг егъау информацион фӕрӕзы ног гӕнӕнтимӕ ӕмӕ федта дӕсны уацхӕссӕг ӕмӕ къамисӕг Владимир Мусаильяны музейы кабинет. Уый ТАСС-ы фӕкуыста 60 азы. Музей ТАСС-ы байгом ацы аз сентябры. Сергей Меняйлойӕн ма радзырдтой агентады ног проекттӕ ӕмӕ информацион политикӕйы тыххӕй. Фембӕлды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл дӕр. Сӕргълӕууӕг дзуапп радта журналистты фӕрстытӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ТАСС ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр у зонгӕ бренд. Ам уӕлдай ӕргом здахынц Цӕгат Кавказы зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлгонц аразынмӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕн, пресс-туртӕй уӕлдай, регионалон рауагъдадты минӕвӕрттӕн саразынц ахуырадон программӕтӕ дӕр. Уый та у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг куыст. Туаггуыры концентратортӕ ӕрхӕццӕ сты нӕ республикӕмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта пресс-конференцийы рӕстӕг хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов. Ацы къуыри скъоладзаутӕ рахызтысты ахуырты традицион хуызмӕ. Ноджы ма иуварсгонд ӕрцыд иу ахсджиаг фарста. Сӕкӕрнизы фыццаг хуызӕй рынчын сывӕллӕттӕн сӕ сӕкӕры бӕрзӕдмӕ цӕстдарды сӕрмагонд гарз балхӕныны хъуыддаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕ балхӕдта ӕмӕ райста медицинон туаггуыры концентраттӕ, сӕ бӕрцуат 10 литры иу минутмӕ. Уыдон стыр ххуыс уыдзысты коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн туаггуыры цыппар станцӕйы. Сӕ куыст уыдзӕн хӕрзхъӕд, фӕлӕ цӕмӕй сӕ куыст райдайой, уый тыххӕй хъӕуы рӕстӕг. Это требует подготовки площадок под станции. Сами поставки будут, по-моему, одна в этом году, остальные в начале следующего года. То есть вот сию секунду это нас не спасет. Но если эти кислородные станции будут поставлены, они будут поставлены в республику, мы определили 4 лечебных учреждения, где они будут, то это тоже уменьшит потребность в жидком кислороде, который мы завозим. Ацы къуыри скъоладзаутӕ та ногӕй райдыдтой традицион хуызы зонындзинӕдтӕ исын комкоммӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хъуыддаг кӕй сног, уый коронавирусӕй рынчынты бӕрц нӕ фӕфылдӕр кодта. Александр Реутов куыд фӕнысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуырадон процесс дыууӕ къуыримӕ кӕй фӕурӕдта, уый фӕрцы къухы бафтыд вирус парахат кӕныны хъуыддаг чысыл ӕрсӕттын. То, что нужно было сделать, это попытаться прервать цепочку двухнедельным карантином, это было сделано. Именно поэтому было принято решение о том, что можно возвратить детей на дневные формы обучения, не дистанционные. Это было сделано. Естественно, ситуация отслеживается ежедневно. Если вчера количество обратившихся детей по ОРВИ и с ковидом было немножко больше, то сегодня их опять меньше. То есть ситуация не выход детей в школы не вызвал взрывного роста заболеваемости. Ноджы ма иу фарста, кӕцы арӕх зӕлы регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты редакциты, куыд сӕ бон у медицинон уагдӕтты цы рынчынтӕ ис, уыдоны хиуӕттӕн рынчынты уавӕры тыххӕй базонын. Днем звонить на общую линию не Минздрава, а республиканской больницы. В основном вопросы бы возникают по республиканской больнице. В другие часы в реанимации есть планшеты, доступные номера, на которые можно звонить и получать справку. В всяком случае, я так делаю. Ӕрмӕст коронавирусимӕ баст фарстатыл не рдзырдтой, ӕрныхас ма кодтой фыццаг хуызы сӕкӕрнизӕй рынчын сывӕллӕттӕн сӕ сӕкӕры бӕрзӕндмӕ цӕстдарды сӕрмагонд гарзы тыххӕй. Ацы глюкозӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕнӕнцайгӕ цӕстдарды системӕ Уӕрӕсейы фӕзынд ацы аз. Медицинон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног мигӕнӕнӕй у ӕнцон пайда кӕнӕн. Уый фӕдыл ӕй адӕм агурынц ӕппыныдзух. Ацы гӕрзтӕ медицинон гӕрзты хыгъдмӕ нӕ хауынц, дохтыр кӕй рафыссы, уымӕ гӕсгӕ сӕ федералон бюджеты фӕрцы самал кӕнӕн нӕй. Действительно, эти системы нужны. Действительно, если действовать строго по закону, республика имеет право не обеспечивать этим детей. Но мы считаем, что это нужно, и поэтому сейчас Минздрав просчитывает средства, которые необходимы для обеспечения детей. Мы будем ставить эти вопросы перед правительством и уверен, что найдем поддержку. Я не обещаю, но говорю, что мы приложим все усилия, чтобы эти средства были выделены. Александр Реутов радта дзуапп льготӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы цӕрджытӕ куыд ифтонггонд цӕудзысты медикаменттӕй, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр та ацы хъуыддаг хауы ӕвзӕр низӕй рынчынтӕм. Дополнительные средства выделены. Основное количество препаратов для онкобольных сейчас выделяется для амбулаторного лечения, в том числе основное. Есть какая-то одна или две позиции, которые мы решаем в режиме, что называется, в ручном режиме, но основное количество препаратов выделяется. Ӕрдзырдтой ма республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады модернизацийы тыххӕй сӕрмагонд программӕ цӕттӕ кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон рейд Ӕрыдоны районы. Специалисттӕ сбӕрӕг кодтой, ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц дуканиты, базарадон центртӕ, афтектӕ ӕмӕ хилдасӕнты. Ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ домӕнты хсӕн маскӕтӕ дарын, хъуамӕ уа дезинфекци кӕнынӕн буаргъӕдты ӕвӕрӕнтӕ дӕр. Уыимӕ ма бӕстыхайы хъуамӕ уӕлдӕф сыгъдӕг кӕной рециркуляторты руаджы. Кусджытӕн та ӕрвылбон бӕрӕг кӕной сӕ буары тӕвд. Хилдасӕнты специалисттӕ ӕркастысты уазджыты QR-кодтӕм. Рейды рӕстӕг уагхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг. Цӕрджытӕ иууылдӕр ӕрбацӕуынц маскӕты, уӕдӕ сӕ къухтӕ дӕр дезинфекци кӕнынц. Ӕрбахизӕны бафӕрсӕм, QR-код ис адӕймагмӕ ӕви нӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ равдиса йӕ паспорт дӕр. Салоне красоты Бӕрӕг кӕнӕм QR-кодты системӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый, ома ӕрбахизӕны цӕрджыты ӕрмӕст уыцы кодтӕм гӕсгӕ бауадзынц ӕви нӕ. Уыимӕ ма ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон домӕнтӕ дӕр куыд ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр. Уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд куыстуат иваргонд ӕрцӕуы. Суанг ма рӕстӕгмӕ сӕ куыст бауромын дӕр у нӕ бон. Цӕгат Ирыстоны вакцинаци чи ацыд, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Прививкӕ скӕнӕн ис медицинон уагдӕтты. Кусынц мобилон къордтӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы сӕвзӕры рад дӕр. Вакцинацийы ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон хӕццӕ кӕны 130 адӕймаджы онг. Равзарӕн ис цалдӕр хуызы препараттӕй иу – Спутник Ви, Спутник Лайт, Ковивак ӕмӕ Эпивак Корона. Инъекци скӕныны размӕ уал пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймаджы арвитынц прививкӕмӕ. Сертификат кӕнӕ QR-код райсӕн ис ӕрмӕст дыккаг компоненты фӕстӕ. Ревакцинаци афӕдзы рдӕгӕй раздӕр кӕнын нӕ хъӕуы. За последние Фӕстагмӕ вакцинаци чи кӕны, уыдоны нымӕц фондз-ӕхсӕз хатты фӕфылдӕр. Цӕрджытӕ цӕуынц бирӕгӕйттӕй. Фӕнды сӕ прививкӕ скӕнын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй. Се хсӕн ис алы кары адӕм, куыд ӕрыгӕттӕ, афтӕ ацӕргӕ адӕм дӕр. Хистӕр кары адӕмӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ревакцинацимӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ прививкӕйы фыццаг скондӕй ӕхсӕз мӕйы рацыд. Ковид-стационарты цы рынчынтӕ ис, уыдоны нымӕц 954-ы онг фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Куыд загъта, афтӕмӕй бирӕ рӕстӕг рынчындӕтты ӕппыныдзух уыд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕдӕ дохтырты ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыцы цӕрджытӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Коронавирусӕй рынчынтӕн дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1200 бынаты. Вакцинаци чи цӕуы, уыдоны нымӕц республикӕйы рӕзы. Ӕдӕппӕтӕй ковиды ныхмӕ иммунизацийы ацыдысты 166 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. Проблем с количеством вакцин нет. У нас в республике достаточное количество вакцин. Поэтому в рамках выездных мероприятий по профосмотрам, по диспансеризации также вакцинируется население сельских населенных пунктов. За предыдущую неделю вакцинировано более 13 тысяч человек. Надеемся, что эти темпы сохранятся. И, безусловно, это позитивно скажется на эпидситуации. То, к сожалению, темпы вакцинации жителей 60 плюс недостаточно высоки и в настоящее время составляют всего 35 тысяч человек. Спортивон фӕзы уавӕрӕй хъаст кӕнынц Ирыстойнаг районы цӕрджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йе мбонды иу хай фехӕлд, рухс дзы нӕй. Сывӕллӕттӕн дзы хъазынмӕ у тӕссаг. Объект снывыл кӕныны курдиатимӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ фӕсидтысты Кутузовы номыл уынджы цӕрджытӕ. Уавӕр куыд аивта, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Кутузовы номыл уынджы спортивон фӕз уӕвгӕ ис, фӕлӕ дзы архайын у тӕссаг. Футболон кулдуар ӕмӕ баскетболон уарт сызгӕ сты. Йе мбонды иу хай фехӕлд, рухс дзы нӕй. Уӕдӕ бырон ӕмӕ авгӕй дӕр нӕ зыны. Ӕхсӕвыгон фӕзы ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕргӕнаг фӕсивӕд ӕмӕ фӕнуазынц карз нозт. Цӕрджытӕ сӕ зын уавӕрӕй хъаст кӕнынц, сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уый сын нӕй. Площадка нужна для наших младших. Спортивон фӕз нӕ уый тыххӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ сабиты фидӕныл хъуыды кӕнӕм. Ныртӕккӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ фылдӕр спортӕй архайой, цӕмӕй сын дзӕгъӕлмитӕн рӕстӕг ма уа. Куыд уынут, афтӕмӕй сын ис фӕзӕй ахӕм фадат нӕй. Сывӕллӕттӕ та нӕ районы бирӕ ис. Фӕфӕнды сӕ футболӕй, волейболӕй, баскетболӕй ахъазын, фӕлӕ кӕм? 1980 азты арӕзт спортивон фӕз заууат уавӕры ис ныр дыууӕ азы бӕрц. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ авд азы размӕ цалцӕггонд уыд, Фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ уыд бирӕ фиппаинӕгтӕ. Ныр адӕмы хуысы фӕдыл фӕсидтысты республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕмӕ. Дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъуыд. Фарстамӕ сӕ хъус ӕрдардтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕ. На данный момент администрацией города было собрано. Ныртӕккӕ горӕты администраци ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ ӕрӕмбырд кодта, бацӕттӕ сӕ кодтам ӕмӕ сӕ аукционмӕ алӕвӕрдтам. Тагъд рӕстӕджы сбӕлвырд уыдзӕн, объект чи араздзӕн, уыцы куыстуат. Скӕндзысты ног быру дӕр. Дарддӕр фӕз хъӕугӕ спортивон мигӕнӕнтӕй сифтонг кӕндзысты. Чидӕр райдыдта дзы мӕнӕ кусын, куыд кӕсут, афтӕ, ӕмӕ дзы Йодӕй фӕстӕмӕ ӕрлӕууыдис уыцы хабӕрттӕ, нӕ ныппырх кодтой, ӕмӕ мӕн Еросы хъазты фӕдыл ам ӕрӕмбырд стӕм общественный палатӕйы дӕр мӕнӕ адӕм къорд дӕр чи дзы цӕры, уыдон. Нӕ бон цы у, уымӕй хъуамӕ баххуыс кӕнӕм ацы цӕрджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъазой. Хъуыддаг йӕ бынатӕй фенкъуысыд ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ горӕты ӕмархайды руаджы. Нырыккон спортивон фӕз саразынӕн бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр рахай кодтой. Обсудили этот вопрос. Фарстайыл кусын куы райдыдтам, уӕд рабӕрӕг фӕзуат 2021 азы бюджетмӕ хаст кӕй уыд, уый. Иннӕ аз нывылгонд ӕрцӕудзӕн. Мах та цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ хъуыддагмӕ сӕрмагонд цӕст дардзыстӕм. Афтӕмӕй иннӕ аз Кутузовы уынджы фӕзындзӕн бирӕвӕрсыг спортивон фӕз. Улӕфӕн рӕстӕг дзы пайдаимӕ ӕрвитын сӕ бон уыдзӕн ӕртӕсӕдӕ сабийӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы тротуартыл зымӕгон уыдзӕн ӕдасӕй тезгъо кӕнын. Аууон стӕй арӕх хуры рухс фаг кӕй нӕ вӕййы, уый аххосӕй фӕндаг ныссӕлы. Ахӕм бырынцъаг бынӕттыл коммуналон кусджытӕ сӕвӕрдтой цӕххимӕ мигӕнӕнтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ мадзал парахат у егъау горӕтты. Нӕ республикӕйы йӕ ӕнтыстджынӕй фӕлварын райдыдтой фарон. Ӕрмӕст Ирыстойнаг районы ӕвӕрд ӕрцыд цӕххимӕ 15 мигӕнӕны. Цӕххӕй ифтонггонд цӕуынц ӕрвылбон дӕр. Ручница выходит. Цӕххӕй пырхгонд цӕуы, зӕхх тынгдӕр цы бынӕтты сӕлы, уым. Зӕгъӕм, тротуартӕ, асинтӕ. Сӕйраг уыз, цы районтыл цӕуы, уым сӕвӕрдтам цӕххимӕ мигӕнӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд наукон-ахуырадон семинар «Основы деятельности сельскохозяйственных потребительских кооперативов», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ развӕлгъау профессионалон цӕттӕдзинады центры бындурыл. Ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы райрӕзтыл ӕмӕ кооперативтӕ саразыныл. Кооперативты руаджы Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон куыстуӕттӕн фадат уыдзӕн ӕнцондӕрӕй ӕмгуыст кӕнын. Семинар ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Куысты хъомыс фӕхуыздӕр кӕныныл дзурдзысты Мӕскуы ӕмӕ Амуры облӕстӕй специалисттӕ. Фыццаг бон фӕлтӕрджын фермертӕ, дзуапдӕттӕг министрады ӕмӕ районты минӕвӕрттӕн кӕсдзысты лекцитӕ. Семинар аразджытӕ аразджыты сӕйраг хӕс у республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл бакусын. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы дарддӕр халынц ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыг. Куыстытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕуыдзысты. Ныртӕккӕ балӕудысты дыккаг уӕладзыг халыныл. Дарддӕр аразджытӕ быроныл ногӕй бакусдзысты. Сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ арӕзтадон организаци ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъуамӕ баххӕст кӕна декабры райдианмӕ. Социалон хызӕгты рӕзты стратегийы тыххӕй радзырдтой нӕ республикӕйы журналисттӕн. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзта Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы секретарь Юлия Загитова. Уый регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта, куыд аразын хъӕуы контент-план, куыд раст фыссын хъӕуы интернеты тыгъдады тексттӕ. Архайджытӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. Алчидӕр дзы хъуамӕ скодтаид социалон хызӕджы аккаунт ӕмӕ йӕ цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй байдзаг кодтаид. Фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцыдаиккой ӕнӕ фӕтк фехалгӕйӕ, ома хуызы пропорцитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕмӕ нысангонд аудиториимӕ. Мадзал ацыд санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Для меня, как для эксперта, важно им передать и рассказать им, как работают сейчас социальные сети в 2021 году, каким образом они могут вовлекать своих читателей, зрителей в тот контент, который они создают, и каким образом они могут это все монетизировать. Ирыстоны журналисттӕм фӕсидтыстӕм, районты газеттӕм дӕр, телеуынадмӕ дӕр, республикӕйы газеттӕм дӕр, цӕмӕй нӕ журналисттӕ мӕнӕ цы ног хабӕрттӕ фӕзыны информаци, абон интернет куыд райрӕзт, уынӕм, нӕхиуӕттӕ дӕр зонынц бирӕ хабӕрттӕ, фӕлӕ цард дарддӕр цӕуы, цард ивы, тагъд ивы. Ӕмӕ цӕмӕй фӕстейы ма баззайой Ирыстоны журналисттӕ дӕр, цӕмӕй ног зонддзинӕдтӕ райстой, уый тыххӕй мах уыцы бадзырд сарӕзтам комитет. Къамисӕг Ортабайты Тимурӕн бантыст ног хуызы акӕсын ивгъуыд азтӕм. Дзӕуджыхъӕуы къултӕ саив кодта къамистӕй. Ныр зӕронд Дзӕуджыхъӕумӕ мах нӕ кӕсӕм, фӕлӕ уый кӕсы рӕстӕджы сӕрты махмӕ. Афтӕ социалон хызӕгты ныффыста проекты автор. Советон Цӕдисы рӕстӕджы ист къамтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты Киров ӕмӕ Чапаевы номыл хидтӕ, Яшины, Титовы, Огневы, Революцийы ӕмӕ Балаты Владимиры номыл уынгты цы пырхгонд къултӕ ис, уыдон дӕр. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къамтӕй исӕг уыд репортер Федор Федосеев. Цард Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм азты ивгъуыд ӕнусы. Йӕ фӕдонтӕн ныууагъта стыр архив. Цымыдисаг проектӕн аргъ скодтой горӕты цӕрджытӕ. Ортабайты Тимур йӕ эксперимент фидӕны фӕнд кӕны апарахат кӕнын. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталфтавел, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.